Ngā mihi o te ata e hoa mā, nau mai ki tēnei hōtaka e kīia nei te rāranga makawe. Toru, rua, tahi. Tuatahi, wehewehe i ngā makawe kia toru ngā wāhanga. Tahi, rua, toru. Whakawhiti i te wāhanga mauī ki runga i te wāhanga o waenga. Whakawhiti i te wāhanga matau ki runga i te wāhanga o waenga hou. Mahia kia ita. Haere tonu ngā mahi tae noa ki te mutunga. Herea ngā makawe me te taura here kia kotahi. Ka pai e hoa mā, ko te manako nui he akoranga papai mō ngā tauira māreikura o Kurateina. Nō reira, hei konā.